Kathākwui alungli, ground hili, stage wui mangā hili kharāmilu kaji hi nathumli chishatluidalei. Kachishat akha sāluishitdalei. Aja machi ru hili rāzangkahai leikashiya ayarwui eina rāda khalei khararnaobing, ngasotnaobing, nathumli kachikathā nathumna ram hili rālaga machi khuiung khangai, loung khangai leidaleiakhava, machi yorkhavai stall akha shomihaidalei. Chieina ningkachāngbingna hiwui stage wui left side hili stall chili rākhuimipaira. Per pack hi rupees 50 eina yormida khaleina. Aruiwui fifth match, Chingjaroi Khullen Katamnao Long versus Lunghar Katamnao Long wui khangareo hili, referee kala linesman hi Marem Khullen Katamnao Longna sāmira. Aruiwui match hi haophok khavai team khanina line up sāmiki jihaira. Chieina team khani hinala game spirit leilāk eina, mathālāk eina ngareomiluishitlu kaji hi hāngngaidalei, kala team khaninili all the best. Yarui saikorana athum players bing hili wish kasā sāda ithumna, athumna line up sālaga kazang atam tharan apāng kaphemisa. Khurei khani. Ngareotheilāk kahaiya khu khani papamei. RKL Conference li kasāngkha mangatākthu kajiya ram khani da khuira. Hi mini RKL papamei. Chieina mathāi ngareomalishitlu. Hili khayui ashiya final match wui vangva guarantee leikahainei. Nathumwui team spirit, discipline, kala nathumwui khamathā chi, chimang chi yangngaiye. Katei chiva, katei chiva thummiai sālu. Tournament hiwui league round last second match na hi. Ngashan yanglaga, Lungharwui richumnaobing, ngasotnao khararnaobingla chungsanghaira, supporters mataisang mamanda lei. Team khani hila RKL level li mathālāk eina ngareokazat team papamei, kharara team khani papamei. Umpire referee bingna kashap sālaga yangmira, chili honour sāmilu. Yangsangda khalei yaruibingnala khi ningchāng khala kaji chi players bingnala phap tāmilu. Kashoi kapanna shokpai, kha ithum kaphāwui lungli ngareosa. Match hi kick off sāhaira. Lunghar. Lunghar Katamnao Long with the ball. Out throw. Chingchui. Kolvak kathak ungda aya shok kahainei. Match hi alung zangmahungda lei. Out throw, Lunghar. Mister number 21. Kathak shangda out shok hainei. Ground wui level chang chi. Marem ground wui level hi nathumna adjust sākhuilu. Nathumwui home ground na da phaninglaga adjust sākhuimilu. Lunghar. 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 Mathālāk kahai attempt nei. First attempt na da khuira. Number 7. Mister MV. Teokha 50-50 wui clash leida. Break darkar sāda lei. Chingchui. Chingchuina singda lei. Out vak ngakshok haira. Lungharwui defender na. Yarui yangkasangbing mi chungsang mamanda lei. Players bing khiwui eina mangreongaira. Attempt sālaga. Kateokha mistake chili attempt sālaga. Nakhayei. MV. Number 16. Lungharna singhaira. Free kick for Lunghar, Katamnao Long. Lunghar. Level makachāwui. Level makachāwui nei. Out throw. Lungharwui out throw. Lungharwui out throw papamei. Ngavenglāk eina ngarongrokda lei. Yaruibing ningyāng line yangda lei. hotnā kachangkhatda attempt sālaga atung kākahaina. Chingchuina attempt kasāna arui chi. Senior player na, number 14. Tackle sāngaroklaga play jikahaina, kha alungli foul commit sāhaira. Chingchui. Chingchuina free kick khuira. Chingchuiwui free kick. Mr. Waring Ampam, captain. Changchalāk eina khayitsang china. Keeper na tukhuihaira. Out throw hi Lungharna khuira. Number 12. Goalkeeper vak tāda tukhuihaira. Lungharwui goalkeeper. Athang kateokha hapkakhuno lei chi phāhaira da khuiya. Makachā kakhong haira. Mr. Shunri Vashum, Maremwui Yarsho, All India Football Federation wui License E coaching khuikahaiya mina. Mathālāk eina ngareo kasā Yarshona. Free kick, Lunghar. Mistake teokha maleipai khangarokna, anishi hi chance khuithingaroklāk eina. Units bing, Ramkhongnaiwui eina rāda khalei units bing, players bing, tournament hi kuphailaga Ramkhong chitharan Maremwui ground level zakshilāka, ngareoshilāka da mung hāngmilu. Iram vang hi mathānā kahaina. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. Tournament hiwui fifth match, match kaphangāna. First half ngareoda goal hi mazangrokrangai. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, Team khanina ngareo mamanda leilakha, aja Maremwui machiru hili ringkaphā pao akha announce sāmiluishitkai. Maremwui machiru hili katom khami kala ngarum khami mayuk eina Marem Youth Club na rupees, oh, sorry, sorry, Ngahui Youth Club na rupees 2000 hi present sāmida leiya, chieina Ngahui Youth Club wui vang yarui saikorana akshida apāng kaphemiluishitsei. Ngahui Youth Club lila ningkashi kachungkha mida lei kaji hila kaung hāngmilu. Goal zangnakha shokhainei. Minute khani manga changli. Anishiwui hi goal convert sākhare. Shiwui advantage tarākha leihaire. Mathāng rokhaoda. Rāngarumda khalei Ramkhongnaiwui team bing, Lunghar, Chingai, Chingchui, Pe, mathālāke, mathālāk eina rāngareo pamda lei. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond. YouTube li, online lila The angels beckon me cast sāmida khaleinei. from heaven's open Ramnaobing, ngasotnaobingnala chi pao mimaron kayang ngasakmilu. home in this world anymore. Jersey number 7. Oh Lord, you know I have no friend like you. If Mathai, mathai. heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in Out throw. heaven's open Lunghar Katamnao Longwui out throw nei. I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Goal. Lord, what will I do? The angels beckon me Out. from heaven's open Out door, nei. and I can't Ina kahāng katong shitsangra machilu. home in this world anymore. Lungharna attempt sālaga nakha kahainei. Just over in glory land we'll live eternally. The saints on every hand are Out throw for Chingchui. Their songs of sweetest praise drift back from heaven's shore. Discipline leilāk eina team khanina ngareoda lei. Home in this world anymore. Rāyangda khaleibing regret masālākmanei. I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me. Ball hi Lungharna singda lei. Open door, and I can't feel at home in this world anymore. Lunghar. Teokha tackle sāngarok hainei. Ngareo mamanda ithumwui hi card la leipapamei. Referee na Lungharwui player akhali ning ngasharmeilu da warn sāhaira. Chi khangareowui khangachāna. Leikashiya Amramna sangpangda headshot kashi kaso pate. Amrona ground hima stage mang lemhaida machi sangkha hali chida. Aluida lāngkha lonna mi masosangluisei da hohe, naroda, naro katongda henge kali lei. To rona hana mala amro he sangparasei, daga ru he kapveka machi chi sangve so kali honei. Chida narona mi chi makasosangmiluilu da ho chi, naroda tasatmi kali lei. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. Lord, have you forgotten me? I've been praying to you faithfully. I'm not saying I'm a righteous man, but Lord, I hope you understand. I don't need fortune and I don't need fame. Send down the thunder, Lord, send down the rain. But when you're planning just how it will be, plan a good day. Chingjaroi Khullen Katamnao Long kala Lunghar Katamnao Long, nanishiwui play hi mathāda leiya. Interesting sāda leiya, mathālāk eina mathāmeida ngareomilu. Yaruibing, yangkhangaiwui mik khangayam china mikla makhayaphala yangmida khaleina. Chieina team khani hina, team spirit leilāk eina, kala game hiwui discipline chiwui lung chili, ningsanglāk eina khangareomiluilu kaji hila hānglui hānglui jida lei. You've been the king since the dawn of time. All that I'm asking is a little less crime. It might be hard for the devil to do, but it would be easy for you. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. Ajawui ngareo ngahān hili zingyatnala mathālāk eina favor sāmida leiya players nathumwui vang. Zingyat hi cool sālāk eina ngareo kapai zingyat akha ngasāda lei, chieina nathumwui khangareola cool sālāk eina khangareomilu kaji hi hāngngaiya. Team khanini mathālāk eina ngareomida leiya. Nanishiwui khamathā hi ngaraichaida bichar masārarthura yaruila, kachipāna mathāmei, kachipāna khanemmei kaji khala kaji hi bichar masārarthura. Nanishiwui spirit hi mathālāk eina ngareomida lei, ningshiya. she needed no teaching. The man that can say international ways I believe in. Mexican girl, don't leave me alone. I got a heart as big as a stone. And I need you, believe me, to be here and love me tonight. Lunghar Katamnao Longna handball sāhaida, Chingjaroi Katamnao Longna kathak kajihaira. The warden led the prisoner down the hallway to his doom. I stood up to say goodbye like all the rest. And I heard him tell the warden just before he reached my cell, "Let my guitar playing friend do my request. Let him sing me back." Chingjaroi Katamnao Longna goal mathālāk eina attempt sālaga miss sāhaira. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. I recall last Sunday morning, a choir from off the street came to sing a few old gospel songs. And I heard him tell the singers, "There's a song my mama sang. Could I hear it once before you move along? Sing me back home, the song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away." Team khanina ngareoda leilakha, ithumna ashama ngazin, machi Salt Night hi 6:30 PM li haophokra kaji hi yaruili chitheimiluishitda leiya. Achiva ithumwui Tangkhulli phaolāk kahai, laa sātheilāk kahai artist kachungkha ungkida leiya, chieina yaruibingna 6:30 PM katā atam chitharan ithumwui ground hili khangarai miserda ithumwui artist bingwui performance hi ningsanglāk eina kharā yangmisersa kala ithum mathālāk eina enjoy la sākhuisa kaji hila nathumli hāngkhangaina. Won't you sing me back home, the song I used to hear? Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. Sing me back home before I die. O mane joine to bhuli jaiba. Aruiwui fifth match, Chingjaroi Khullen Katamnao Long versus Lunghar Katamnao Longwui first half taire. Team khanina first half hili mathālāk eina ngareomi kahai chiwui vang team khanili kachungkha appreciation mida lei. Aruiwui Chingjaroi Khullen Katamnao Long versus Lunghar Katamnao Long hiwui match hi kupngashida. Arui ithumwui last, ajawui last match, Pei Katamnao Long versus Chingai Katamnao Long ngareora. Chieina team khani hiwui players bingna aruiwui second half hi kupngashida ready sāda leimisālu, kala ground hi field wui alungli athumna ngareo kakup chitharan khazangmi khavai nathumli request sāda lei, nathumli chishatmida lei. She's close to death, but she is not afraid. Angels waiting for the order to carry her away. They're gathered round her bedside, but she's the only one who sees. She will draw her final breath, and away with them she'll lead. Yaruibing, aja ngayāva khararnao san, naoshinao san matheila, ithum aja ngayāva lumshilao hi mathālāk eina ringphākhuisa. Ithumwui machi salt night hi 6:30 PM li haophok khavai ngarānkahaina. Chiwui arrangement la rāsāmamān haira. Chieina yaruibingna kakatom eina ngasoda aja zimiksho hiva ithumwui Tangkhulli phaolāk kahai artist bingna ungsingkāmida lei, ungsingkāmikida leida khalei hili mathālāk eina katommida ithum ringphākhuisa kaji hi nathumli chishatda lei. Ajawui artist bing hi Mr. Pakmi Mahongnao, Mr. Oshim, Miss Nimshimphi, Miss Yarshim Ungsek, kala Miss Yuileichan. Ashi phangā hina ithumli lumshilao hi ungsāmiki kajina. Chieina aja ngayāva mirinli manganuklākrang kaji khararnao lapai, naoshinao lapai, ithum katonga ringphāsa, ringphākhui khavai ngarānlaga rāsa, kala athum artist bing chilila ithumna mathālāk eina katommilaga, mathālāk eina entertainment hi enjoy sākhuisa kaji hi yaruili hāngngaida lei. He's run his final race. They've come to carry him to heaven, there to see his Savior's face. Angels in the room to take him to his great reward. No need for sadness and gloom. There are angels in the room. When it comes Arui half time tāda leilakha, ajawui match ngathor eina haophoklaga, arui rāshungda ngareorā kahai team bing nathumli functionaries wui shong eina ningkashi kachungkha phongshokngaida leiya. Nathumna khangareowui atam hi punctual sālāk eina, chālāk eina ground wui alung hili rāzangmida mathang mathang haophokrā kahai chiwui vang, team nathum katongali ningshida leiya. Katamnao akhawui spirit, katamnao akhawui principle li leilākda lei kaji hila shānkhuida leiya. The warden led the prisoner down the hallway. Second half hi haophokluiki jire. Yaruina aruila mathālāk eina yangmiluira, team khaninala mathāmeida ngareomiluishitlu. Nanishiwui team wui fitness hi yanglaga ningyāng unglākda leiya. Nathumwui team spirit khalei chi aruila latluishitda second half hilila kachitheimiluishitlu kaji hi nathumli pokhangaina. Let my guitar play and friend do my request. Let him sing me back home with a song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. I recall last Sunday morning, a choir from off the street came to sing a few old gospel songs. And I heard him tell the singers, "There's a song my mama sang. Could I hear it once before you move along? Sing me back home, the song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die." Known her since we both were kids. I recall the silly things we did. She Sing me back home before I die. Arui ngareoda khalei Chingjaroi Khullen Katamnao Long versus Lunghar Katamnao Long. Ani khanishiwui match hina deciding game na. Ani khanishina ngareolaga hili yuikahai team china semi final vākāki kajina. Sorry, aruiwui chi semi final kaji maningmana, final vākāki kajiwui deciding game na hi. Sing me back home, the song I used to hear. Make my old memories come lyrics and I take it down gear. Pull up the hands and I feel no fear. I dig, I dig, I don't. I sick, I sick, I don't. Take it on the row and the show and the pull out the face and Volkswagen Virtus, German engineered for unmatched safety. ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਮਾੜਾ ਕਹੀਏ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਫਾਲਤੂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਲਈਏ ਨਾ। ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਸੂਰਜ ਢਲ ਜਾਂਦਾ, ਅਸੀਂ ਚੁੱਪ ਚਪੀਤੇ ਬਹੀਏ ਨਾ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਦੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਈਏ ਨਾ। ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਸੂਰਜ ਢਲ ਜਾਂਦਾ, ਅਸੀਂ ਚੁੱਪ ਚਪੀਤੇ ਬਹੀਏ ਨਾ। ਰੌਲੇ ਰੱਪੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਡਰਦੇ, ਪੈਸੇ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਬੈਕਯਾਰਡ ਵਿੱਚ ਲੱਗਾ ਸਾਡੇ ਡਾਲਰਾਂ ਦਾ tree. Carry on, carry on, carry on, Jatta three. Carry on, carry on, carry on, Jatta three. You placed gold on my finger. You brought love like I've never known. You gave life to our children and to me a reason to go on. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over, you'd still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. In a bar in Toledo, across from the depot, on a bar stool she took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked on over. I sat down and asked her her name. When the drinks finally hit her, she said, "I'm no quitter, but I finally quit living on dreams. I'm hungry for laughter and here ever after. I'm after whatever." Wow, Chingjaroi Khullen Katamnao Long. Congratulations. Nashi goal akha zanghaira. I saw him, and I closely watched. Lunghar Katamnao Longla ningsuida khai masāsa. Arui hina kupkhai maningmana, atam leifuya. Nashila mathāmeida, pangmei pingmeida hotnaluifusa. He had a strange look on his face. Now his big hands were calloused. He looked like a mountain. For a minute I thought I was dead. But he started shaking. His big heart was breaking. And he turned to the woman and said, Second half li Chingjaroi Katamnao Long strike mathāsangda leiya. With four hungry children and crops in the field. I've had some bad times, lived through some sad times, but this time the hurting won't heal. You picked a fine time to leave me, Lucille. Lungsanmeisa, lungsanmeilu. Khangareo hi yangngaida leiya, interesting sālākda leiya. Yaruibing, audience bingla mathālāk eina yangmida lei. From the lights of the barroom to a rented hotel room, we walked without talking at all. Now she was a beauty, but when she came to me, she must have thought I'd lost my mind. 'Cause I couldn't hold her, the words that he told her kept coming back time after time. Jo, Lunghar Katamnao Long. You picked a fine time to leave me, Lucille. With four hungry children and crops in the field. And I've had some bad times. Lunghar Katamnao Longna corner kick samphanghaira. This time the hurting won't heal. You picked a fine time to leave me, Lucille. You picked a fine time to leave me, Lucille. With four hungry children and crops in the field. I've had some bad times, lived through some sad times, but this time the hurting won't heal. You picked a fine time to leave me, Lucille. He was sitting on a bar stool, a picture from a cheap song. She had been standing by the jukebox, dropping quarters all night. Lunghar Katamnao Longwui substitute zanghaira. He said, "Tell me, Jersey number 8. Lonely? Is there some place we can go?" She said, "Cowboy, you know I'm lonely, but there's something you should know. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in the stones. If you wanna find heaven, go reading in the Bible. If you wanna find love, go looking at home." She touched the gold ring on his finger and held it to the jukebox light. And she said, "Stranger, think what you're losing if you leave here with me tonight." Ajawui last match, Peh Katamnao Long versus Chingai Katamnao Long. Nani khanishi team na aruiwui second half hi kupngashida ready kasā misālu kala hi kupkhareoda ithumna atam mazangluila field wui alung hili zanglaga next ajawui last match hi ngareolui khavai sāsei. Looking at home. Everyone considered him the coward of the county. He had never stood one single time to prove the county wrong. His mama named him Tommy, but folks just called him Yellow. Something always told me they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. "Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. It won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone, and Tommy's love was Becky. In her arms, he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Gatlin boys came calling. They took turns at Becky, and there was three of them. Tommy opened up the door, saw his Becky crying. The torn dress, the shattered look was more than he could stand. He reached above the fireplace and took down his daddy's picture. As his tears fell on his daddy's face, he heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Team khanina ngareoda leilakha, latluishitta yaruili kachithei sāmiluishitta lei. Aja machi Salt Night hi 6:30 PM li haophokra. Chieina yaruibingna atam chālāk eina kharāmilu. Ithumwui ajawui artist hi Mister Pakmi Mahongnao, Mister Oshim, Miss Nimshimphi, Miss Yarshim Ungsek, Miss Yuileichan. Ashi phangā hina ithumli entertain rāsāmiki kajina. Ithumna athumli TV, YouTube li khayang chimangna mavaila achiva live eina kathei kashā samphangki kajina. Chieina ithumna kakatom sāda atam chālāk eina athumwui entertainment hi vāyangmi khavai ground wui alung hili yarui saikora khararnaosan, naoshinaosan matheila atam chālāk eina kharāmiserda rākatommisei kaji hi nathumli hāngkhangaina. Gatlin boy was standing. He said, "This one's for Becky," as he watched the last one fall. And I heard him say, "I promised your dad not to do the things you've done." Arui ngareoda khalei match hila live eina telecast sāmi mamanda khaleina. Chieina team khani hina mathālāk eina ngareoda khalei hila yangngailākda leiya, ringphālākda leiya. Nathumwui khangareo hi ningsui katā masāhaila game spirit chi mathālāk eina maintain sāmilu. Kala discipline chi mathālāk eina ningli haimingarokta ithumwui ringkaphā match akha ngasākhavai sāsa. Monday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. I've got someone waiting for me. When I see her, I know that she'll say, "Hey, hey, hey, it's a beautiful day." Hot, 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 beautiful Sunday. This is my, my, my beautiful day. Wow, aruiwui chiva mathālāk eina catch sākhuimihaira, Lunghar Katamnao Longwui keeper na. Oh, my, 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 it's a beautiful day. Birds are singing, you're by my side. Let's take the car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Hot, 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 beautiful Sunday. This is my, my, my beautiful day. When you say, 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 say that you love me. Oh, my, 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 it's a beautiful day. Hot, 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 beautiful Sunday. This is my Lunghar Katamnao Longna free kick samphangda lei. Aruiwui catch hila mathālāk eina catch sāmihaira, Chingjaroi Khullenwui keeper. Everyone considered him the coward of the county. He had never stood one single time to prove the county wrong. His mama named him Tommy, but folks just called him Yellow. But something always told me they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Lunghar Katamnao Longna corner kick samphangluishithaira. Lunghar Katamnao Long mathālāk eina kathakmida ball akhashida attempt sāmiluishitlu. Turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone, and Tommy's love was Becky. In her arms, he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Gatlin boys came calling. They took turns at Becky, and there was three of them. Tommy opened up the door and saw his Becky crying. The torn dress, the shattered look was more than he could stand. He reached above the fireplace and took down his daddy's picture. As his tears fell on his daddy's face, he heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Lunghar Katamnao Longwui player akhali injury leikahai chatnei, chieina yangsangmiranbingna kha yangsangmihaolu. Match hi haophokluishitki jihaira. Match hi ngareo mamanda leilakha ithumna aja Maremwui Machiruwui khanaowa closing valedictory ceremony akhama 29th April 2023, 12 noon li haophokra. Valedictory ceremony wui program hi ina highlight sāmika. Thanmi hi compere bingna sāmira. Arrival of the chief guest, escort by Marem Khullen Shanao Long kala Marem Khullen Gahar Long. Hokharai, Kuira Khanaothei Thumnao. Welcome address and introduction and presentation hi Kuira Promise Khongreiwoshi, Chairman, VAC Marem. Final kick off sāra, chieina inspection hi chief guest na sāmira. Speech hi guest of honor kala kakhane sāda chief guest na atam khuimira. Prize distribution hi ishiwui chief guest na sāmira. Flag dehoist hila ishiwui valedictory wui chief guest na sāmira. Chiwui mathangli secretarial report, Mr. K Ninganung, Secretary Organizing Committee. Word of gratitude, Kuira Wungpam Lungranwo Awunga, Convener Organizing Committee. Kala closing hokharai hi Kuira HW Kanrei, Member Organizing Committee na sāmiki kajina. Kala akhama ithumwui valedictory wui ceremony chief guest hi ithumwui khayāshi kapaiya Kuira Solomon A Shimrei, Awunga Chingjaroi Khullenna rāsāmira. Leikashe aja Machiruma volunteers ngalosang. Aja Machiruma volunteers ngalosang nasang nangkashida mu sharuk hi chā kato yāmi khavai darkar sopanei da ka hero kali lei, chida nasangna ahon iso kali rana. Katuma alungda school shamare kaungmilu da hoshe nasangda ngaka kali lei. Ramhema Achuma volunteers ngalosang nasang mu sharuk hi katuma alungda school sham chili shepa somi khavai nasangda ngaka kali lei. Aruiwui match hi kuphaiakha ajawui last match. Pei Katamnao Long versus Chingai Katamnao Long ngareora. Chieina Pei Katamnao Longwui player list hi ina akashida hāngmikei. Number 1 li Chinaocha, jersey number 10. Number 2, Somung Hor, jersey number 4. Number 3, Impir, jersey number 3. Number 4 li Sosun, jersey number 23. Number 5, Ngarungshing, jersey number 15. Number 6, Themring, jersey number 8. Number 7, Chukchuk, jersey number 24. Number 8, Saklakyo, jersey number 2. Number 9, Wirishang, jersey number 7. Number 10, Mikyan, jersey number 1. Number 11, Opet, jersey number 6. Hina arui next match li ngareoki kaji Pei Katamnao Longwui players list nei. Nunghar Katamnao Long goal convert sākhui khavai hotnada lei. Match hi khanini, khanini shi competitive sālāk eina leida khaleinei. Goal score shong eina, Chingchuina khani eina lead sāthuikahainei. Kha last minute second mavārangkahaina tangda. Okay, goal akha kachinei. Chili hāngyonmi hairei, chili mashitsanglu idi. Goal akha kachinei. Equalize sākhavai hotnada lei. Last second vāshungda khangareo khi shokra makathei chi hili kahonei. Mister MV, Mister MV, defender khani kathumlila ngareo kashappa. Ningyānglāk hairei. Lunghar kala Chingchuiwui khamathā yangkhuilāk hairei. Maremwui field li, ground li rāngareokhami vang ningshi phongshokluishitda lei. Referee, Maremwui yāshok kathumli Ningshihaira. Hikathā yangkhami hi kapai maningmana. Chingchui kala Lunghar round khani ngareokhui kahaina. Mathālāk eina ngathorla arui ngazinla ngareomiser haira. Ringkaphā ningyāngkhaung phongshokluishitda lei. Last match hi Pei Katamnao Long versus Chingai Katamnao Long. Khanuithot manga, khangareoli level chuisang kahaiya, mathāda ngareo kashapa ram khanina. Ithum chi yarui khanaowa, zimiksho hiwui khanaowa match sāda yangngarumluisei. Hon jingjing eina leisāsei. Last match hi, zimiksho hiwui last match, league round wui last match hi masāngla ngareohaora. Team khanina ngarān mamanda leilakha latluida ina akhamawui valedictory